Pamiarsa, penincapan kasus harian COVID-19 Bali ring tanggal 9 November maweweh. Yening saihan ring rahina sadurungnyane inggih punika 8 diri. Wilanganipun kantos langkungan 21 diri. Lianan punika, wilangan krama padem taler kauningin maweweh antuk wilangan sane pateh sakadi rahina sadurungnyane. Nanging indik pasien kenak kauningin nenten nglangkungin wilangan pasien anyar. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wilangan kasus anyar wenten 21 diri. Dadosnyane kumulatif kasus sane katampenin Bali kantos langkungan 100.000 diri. Wenten petang kabupaten sane nenten nguningayang paweweh kasus, inggih punika Jembrana, Gianyar, Klungkung, miwah Buleleng. Raris kasus pinih akeh rauh saking Tabanan antuk kutus diri, selanturnyane Denpasar nguningayang pitung diri kasus, Badung, Bangli, miwah Karangasem suang-suang maweweh antuk kalih diri. Ring Denpasar, pasien padem wenten adiri. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem kantos langkungan 4.000 diri, luire WNI antuk 4.068 diri miwah nem diri WNA. Pasien kenak taler maweweh dados 10 diri. Dadosnyane wilangan pasien kenak kantos langkungan 100.000 diri. Selanturnyane ring Jembrana, Klungkung, Bangli, miwah Buleleng nenten nguningayang pasien kenak. Nanging pasien kenak pinih akeh rauh saking Denpasar antuk limang diri, Karangasem kalih diri, Tabanan, Badung miwah Gianyar suang-suang adiri. Wilangan kasus aktif wenten 238 diri. Sampun kasiagayang 53 rumah sakit rujukan miwah 243 genah isolasi terpusat sane wedar ring samian kabupaten kota miwah Provinsi Bali. Dia Dewi, Bali Post.